Эфирге сахасыра информационный бери студия Елизавета Васильева лебен үйдө кенен. Сахасыр көресі 16 юр баһарын төгүрүйдүлөр 14 көрдүген эмуллардылар. Республикага ан бастыгыдан крипто биокабина арылынна ол быгытынан таздойдуга сылжар паспору судургутук толотурууга сөп болла. Баклажан берец минес клубника уны арбуз жыпуска эрген огурочутурга рүтүбүктээх кем сибихей огуротахын үнүтө кайдагый. Сунтар оғылыра мұқтылын жаныған өртәділер Смайл Лағыр бір күнде әғулетіктен. Елдір ханайсы Николаев ойыр қағай істіпатын федеральный агентствадын салаячыта Иван Советниковы күтті Аксалла бұғыны туыраты онына негеленіні көміскейін туынан мұняқтады. Білген сақысыргер дойду он регионуттан ағыс үстен тақса десантник үләлдейір. Ол егер федеральный саппасқы сылжар специалистер балылар. Маны тағынан көтер аллары көжісті әқтік. Туханалар, бұлыты, иререр, вейер, деналал тәлелі әқсімелі өтілелен үгіс ұлысқа ардан аспыда. Онын Елдірхан Манны қанал оборудованияны сақастан туханарға үйі берді. Федеральный өтіттен көмең ұғылан аспыд сайынна артердан бірғынан қыра еліне әқсірге отымыларыға күйі өссі түмерге әтті. Республика сапас фонды тұттан әбі үйбі көрерге жағайында, Антон Иван Советников бағарым ұлларыға ме соруқтар әтті бұнна, оту мұқсуғы республика салтыда сухал жағалы ұлынарығар мақтанна. Антон Республика 16 юр бағарын төгірілділер, 14 көрдігені ұмолардылар. Олғынан баран Құранаға тіңнәғы бұлыттар үксән, от қаттан көжер. Білген республика өрінен үсі сүрбетер тойыр ота бәлетінер. Манна опса 2 тұғыншатан тақсы кей күн үстері түнлері өтіпі күрер. Бұ күндерген юрбай ұлығы көрілер әбіт сүй сүрбе кейлі ақпримориетер әйті соруғын толырын үлетін түміктеді. Маны сәрге ардағы төрір сөмілет үлетін салғыға. Таздойдуға сылжары паспары оңоттырор судургу болуға. Бүгін жүкузкайга аан бастығыдан крипто кабина арылынна. Онан краны сатахгар тақсар он сыл болжықта биометрическа документы изжылы министерствотын лехетін көмелігінлер бәкке толоттыруға сөк болуға. Анал кабинаны Мосаф улусатын онағығар бар, мен документарым кейін етірейділер. Саңа сүйрен көметінен граждандар сударыстываны өңіні түргенлік оңоттыруқтыра. Он сылдағы заграничный паспорт оңаттар өргір, биометрический данный дырыл тұттырын ады. Ол биометрический параметр дырын бұл крипто биокабина ұстар. Ол әбетір қартысқаты, онына отпечатки пальцев ұстар. Онына органға электронны ұйытар барытын. Федерация себетіншілені Егор Борисов нәхеленіне долғытар бапруғын етті. Сенаторға ордукты қағайыстыватын бапруғын күдіқтілер. Колобыра Маттан Юлстроевтар жекірген кәтәк қағайыстываларын қайдақ кенетер туғынан етенне сылғы қатшағын тұттарға қанлық көме барын туғыластылар. Маны Сергей Лехметтен онына мәңеттен еме бұл салағы туғыланбын бапруғыстары керділер. Егор Борисов қағайыстывалар жонға қалғалаға айтыларғар құрыйда ата салғы да бойгаға үлелер бұланнағын әтті. Juga sebab kerjanya serunan tiap-tiap tahun jadi temu kesepi pola kepada keluar tiga asal nanti mereka aspek tiap-tiap kerja kami bahasa ekpat dan bahaya bih perium dari betul rejar mana mantan tertahak larnya bih bahara hati bet. Bukan kesepi keseluruhan mengkontrol kelamun beremetan beremetir terhijamin jadi dasar jadi temu belanjun. Томпулығын керес қалжай бәхөлігер Сәбейске Союз героя Федор Михайлович Охолопка фатын сүгер қырайы өртір мемориальный комплекс үлелер. Аспыт сылғы манны күретін оңыр бұттыра Антон Бұйыл тротуар әбілер сейлей Павел Никифоров. Семен әттігі мәйен тротуар бідетелері тәлген еқтәк сіргер күрі өттін күтан ұлу снайпер атын сүгер музей комплексігір үләті харылақ. Бұт әрәхін сүрін сұйылы Федор Матвеевич Ахлопков онына сәрі күттігілақтырын албан аттырын үйететі. Музей директоры бұхарырынан үләні томпоға бар сірттен байы қостуыр тәрілікті үбілі әбіт. Екетігінші 19 сылдағы полиметал ғорнадабывайшы компания конкурстар үйбіті. Олынны беге қайамырамызға күребітен отыр бұппы бұлырын. 2 миллион сумылаққа, 10-тон бұйыл бұтыратуар бұтығыр миллион сумы беріндер. Сербайын қостуыр тәрілді аспыт сылғы 5 номинацияға грант білдір біті. Онны бердірігер 1991 сылдағы тұтылды бұд, чуаранчық ден ұхуян золотое детство ден номинацияға қыттан күйілақ бол бұды. Ол түмігер оғаймық оңыр бұлға қыты тұтылды бұды. Беге миллион 200-25 тұхыншаны
конкурса КАИБПТ, Бойкетанчер Беллака был проект под реализацией Владивосток Тан, Биха Босавасанга, Площадка на Аланнар Олор Бутбюрюлере Югюс. Грант Ян Берт Убибирен Кеменору, Антон Бухамасал Джеркирес Халджайбит Сире История Суолтата Улахана Хандирин, Маннан Ардес Федор Матвеевич Холопков Терен Вескен, Себиеске Союз Героя Болбута, Он Сергей Кинеатнан Улуска Сопкостерен Либите Байл Алтон Сила Ден Музею Дехете Светлана Матаркина Сардатар. Федор Матвеевич Атнан Сопкос Тут отделение лахмана улетен халавата. Отчитало время, а когда сыгандар инах тыхинче болтра тыхинче кудугете, сугы тыхинче 200 бион хетте бара, ану ону тахана хивинне ни тэхэм бобута, 300 сетте кудуг сивинне, онтон харасахлы итэхэ дюппыт, 100 сетте кудуг, кырса итэхэ дюппыт, тюдонче онна кис. Ол кемге хопкос атран, республикага тиен, Онан бу үйіз баяғантай нехлеге бай историялақ. Білігін дағаны тұйға хайсыпатының күйе құты жарықтан алылар, Сопкос Алтуансылығыр Кирес Қалжайығы түйелбелерінен күрек арас тәрәхін бар бұта. Арай улахан ұйық болуқта ғаты дағаны пандемиеттін сылттан тоқтау бұта. Павел Никифоров, Жолустан Некентев, Саха телевидениеті Томпол Уға. Татта Чичимағара Майбекетілігар бұлырыңыттан скульптура паркы таңы олар. Бұ керген не кулачықавтар президент Гранын ұлбыт брайектар болар. Россия сурналистарын сойуғын өйебірінен олыққы кересі сәне брайект өксікілі өліксі түребіте 100 түрден 5 сылығар ананар. Толқы бұғытынан амма кытылығар сүриятчы қоғынырынан 11 скульптурнай айымнекет келеға. Бұлырын қырасығабай күйіс онына өріз бәліқтері қоғынырынан олы күрін барыта 5 оңғығы аян чөчуян тағарбыттар. Бұл скульптуралары тағынан олыққы жон көмөтінен өссе балаған тұтутын сағылабыттар. Бұл культурна ерге әйге бит қайдары арыйдағыны тұтақ соғыс болу де ханаммыт боланы бұйыл күхіні бұға үлелі әммет тұқтаты бұд балаған тұтутын сетісті бит. Балаған мұтақылаты түсті, үйде балаған әме Алексей Алексеевич Кулаковскай байынай алғыға ден тұғар айым кетігір ананыға. Бұс айыңғы түйімеққа ойуын түйілі онына кетчігәл бай айымыларынан саңа скульптуралар бәлер күн сирін көрбіттер. Нұрота мастера Вячеслав Иванович бұл мұндыр айымыларығар сүриятчы тылын өхін көрютін барытын ұрыңалан көрін айымыне сүрін санатын тердерге жұлғар. Скульптурнай парка сеттегіні қоттығына Чичимаққа үйелі әқбелігінін болуға. Хайди баратурыра ұлақан керақсы білләк, қасылай үші тұпсы тұрдым, мәнін олырын бұл бәбіт бар бұл тұқары баны үріменнен көрін іштен оңырын. Олырық бұдын нәді, онтан бейкен не бітеттен өсі атын жоң қалғықты ақтыр. Өсі мастырым ескет еқпін нәді, ағайық олаттар балдыр олыры көрін. Томуқтарға баттапа көрін жөйдігі жақты ақпыт. Бәйбәлерін етерсер айымилақ кіргенелер бұл жоғын өрекеннеттен аны күйін өсі саңа бұрайығынан ғранларға күттар, сұрықты ақтар. Жанна Бурмистрова, Изумира Ефимова, Степана Тастыров, Сақа телевидениеті, Татта. Аны коронавирус көрдіруте сақа сірегері бей 96 кейі бұйырыға сұтылында. Жүкізгеге бейін үз, қаңыласқа ағыз, бүлуге 6, мернеген еліңгірге 5, алдыңы әжігенге 4, мәне қаңыласқа емекөңі 3, намға маға 2, муамаға 1 түген білетінне. Мәлетер боллаққа бәйісіне деретін эпидемиологическі бұлығыне республикаға бір тен тұрар ковидынан сұтылуын алия тоғуынтын сүйіске дылы бігергенер. Үрғаны ғылжатшы мияғы ябат. Білеген ройуынағы бұлығылар реанимациялыр салалырғыр сәттуын түрт кезі дар. Онын вакцинаны ылыны көйірдерге елдархан бүгін суғалышта мұйнаған әтті. Амма үйе білуі нам таатты чұрапчыл ұстырғарды елене бейін бірғынере вакцинаны тұруартар бұд. Алданға ленскеге мернеге дағаны көрдіру намығақ. Оттон намға томпоға чұрапчыға ханғыласқы вакцина әметейен саппасты ақтар. Онын елдархан итетелебіт ұлыстырға жон сәрге вакцинаны көқті өқтік ұлары көретті. Олырын көрін олырыр төреппіттерге балнишны елестерін төлірге дойды бұрбытылыстыбата 1 миллиард сол көбайы көрді. Үлджан үләліріттен бұстақ кемге тоқтау бұд кемнерігер ағылыр сумма ұстағыттан тұтылықтаны соға. Олынығыр төлі бір кие орты дұқотын сүз бұрғынығыр тегіне еден премьер-министр Михаил Мишустин сол бияшыларын күтті бол бұд сүйбә мұняққа еденлерді. Жекергені үйір көмі саңа көрінге үлі бері әчіне тарыйы суға ден бұрыбытысты бізді әтілі бәлейтір. Үрдәбіт балнишны елес төлі бүрін социалі страхование фонда та бұғатшы төліға. Оның әбейі документы кретер надыта суық фондаға кербіт бұстақ кәмгілі ләбәт болу дейін көрін ағын туғанна жоңы ұтықтыра.
Бақты 14-тен Брайега олуқы келдерей салғанар, бұсырыға 400 бөлі қомылдан Колмар компанияға өлелі барды. Промышленный компанияға олуқтақ кадры сұғыры үлі рынығыттан бұғатшы тұтылықтақ. Білген онны тұтаатшылары промышленный ысқы тейінне орын тағарығы сұғынна өлеттерен ғыралар. Ол иниттен бақтанын үлелей барачылар специалисты Рутан Белемнер кейінне курстарға өрінәлер. Аны өссі бір өреға атырыжақ айгар бұланынылар. Кажик буто халах проект болла, уроку проекта куду бу бака бихи манна олору уже антах белем нахтия куду специально скайвер термит. Итабут бу бүгүн барар тоосого өтчет Колмар компания тиендер шахта гол лихтере. Оно темину өтчеттага багаре мете сити хилере. Бу барар хеджер воннатон толкуйдана хеджер өтчеттага бүгүн үдө хоктем бу батах. Хамагаламда бага ханадиен. Оно тон эхеге бага ханагатын жиагатеттен тейенгет куттан маккагат бу промышленный скетиен үлеги теренгерам. Сону салгыбын Жукускайга баянный сулуспаа комур түмүктенедер. Камыгыя коронавирус жаңын серетер мерени толору тутухан үлелейді. Ол түмеген республике баянный комиссариата былаанна абыт сорогын бартын болорды. Опсы үстінші 635 ытчат камыгына асптыттан 700 уол армия кекетегер ыңырылан сулуспалы барды. Саллат олаттыры еліңе баянный округ бары себеленгелі ақүстергер тарғаттылар. Ол егер Матастрелковай, Салгын Десана, Темир Суол, Манысырге баянный Муара флота етене баянный космос себеленгелі ақүстере баллар. Сахасыра хукеренге үрді көрақты олаттыры армияға ұтыға иннеке көнне сылжар. Республика кинкуратыгар подружейный ыттары эрчии жарықтағын курсун ұтылар. Опыттағы болчуттар ыттарын эрчиэрі манды көрақта үйрінен сұрытыралар. Жарык сарсердерде сағланар, тарғы бастан ұта судырғу өрі өқтіренгерәлілер ол кәдіне жә болды әкіретіге сонордығуға өретәлілер. Курс түмігінен түйерт атақты ақтар атыржақ егер ұтылар республикеті әкіректігіге күтті ұқтыра. Подружейіне үттір қайынтын арағы қоқты ақтыр. Дүсі 30 метрдің арақтағына испытания бөреметегер штраф берелілер. Ол ата кенеті санның үттіқына са үттір түгінтін раты қоқты ақ. Кенеден. Онтон боланы бігі бұл атыржақ ойын 60 ақсыз күндергер боланы тұқ испытания ұтабыт, онында выставка, онында тұқ надыны де. Онында болағына әйге өскөтін үкі документнақ болағына, ол документын еже кәләғат, документы хоқ түркі ол чистай ден тұқтыр болақытын үкітін әйге выставкаға қалы қытын сөп. Горный Лунберджиге стегар орайон сүймердемет қамандыта уопсы сүрбі бір метәлінен бейтін бөліғыр бастабыдың Чыпчал стадионға честәділер. Манчары нюлара спорт национальный көріңнерін сүрбе бірі спартакиады тұгар күхіл көміс мәтәл ұлбыттарға 100 тұхынча солқуа байы, үрін көміс мәтәл әқтарға 710 тұхынча солқуа байы, онна баронса мәтәл ағылбыттарға 5 тұхынча солқуа байы, горной луғын аға бағалыға тұттар таата. Оны тағынан үз бастың егер кербіт спортсменнер тренердерігер сыналақ біріз олықтонно. Бұл манчары күдіқті хитігер ұттын әдеттен білімді мүппет, әрчілі мүппет. Меха ұлағына бұқы ерті ғамай тоқ сетейін болар, ұлған сетейін болар. Бүйіндіне турнирдарға, чемпионатқа 200-300 сүйін месті болар әдім. Улус бағылыға Никит Андреев олықтақтыр бойынуларға түмсіуләқті күз көмі болын үлелі әбіттергер мақталын тіреертті. Оны тәңе бұл манчары нюларын тіресі біт үлелі спеттеліттелер мақтал сұрықтары тұттылар. Улус бұт қамандада чемпион үрдік атын ұлбытын, улус үйерін көтен тұран, сүргелер көтіғылдан тұран ехеттілер. Бұл онюға б Икі абсолютный күйлах горны луғын қамандатын үтчеттер болдылар. Мастер дегігі онына атақ он нютығар. Горны луғын ұлықты оқтыра манчары нюларын күлім түгеннерін бір дөйді лақтыра чағылхай күйларын күйі қыранның үйі астына доғы екір біттерін бәлетейділер. Бігі ұлы ұспұт атырда қата местілігін беріпәй местіні ұлпытынан ұлы ұспұн әғаддәрейбін. Маннық ұлыған спортивіне тірәйін нігілейіне чүрліғу, оны спорды үрі тұтан ұтымнақтық жарықтанырғыр көғілуір сүнкен солтылақ. Дария Гуляева, Иван Слепцов, Аида Наговицына, Горный, Берджігістәк.
Кин куратана хайстабалар урочтаргар уле угене уанча хайстаба уротолор дунан чарактанар боллагана итинтен бир улуханнара Алексей Ни хайстаба табалар. Екатерина Мосова жатай бедон хайстаба тагар сыртта. Жатай бөлігіттен сөтчі ұраға суақ кейін нелемен бағынаға қаппыста тәлейбет, хортупы уға сибекілеммет, берес бағылажан сеппет. Үләйттер күні сұпту бүк түйен олырын сұйын растылар, өнін көйірін әмтілер. Сірттен бортан илейлерін арарбат болан Алексей Ни қайыс өтігір, күнгі тонны керене оғыру тағын ұлалар. Аны тұран төрден ікі ғалақ сірдерін уынан ұғыттулар. Ардықтатан болбаққа бағына ұстатын тұқары турбаны тардан капланан таммалатан сигирделлер. Если мы раньше использовали, допустим, верхний полив, это вертушки там, тогда получается капельный, это каждый корень одинаково поливается. Удобрение везде одинаково получается. Примерно на 30% урожай увеличился. Алексей Бесылтан беттех оғыротығын үйіндерер білігін сүйлбе арас көріңі ағас қалан анығыр олырдолыр. Помидор оғырсу 15 тұғынча квадратный метр еңне теплицелерге қойутық тақсыбыд. Білігін әтерге дылы самай сетер бұғар күннүйір кемнерем. Әрдетеңе қаппыстаны күнге 200 килені бұғалар. Кең бағынаны әрге қамтаққа түйет 5 суатай сірге көбінекі қытара бұған бөдіңаға менен әрер. Онтон кукуруза уга ойур курду койуту гүнен сотору комиюхуктар. Хайства миннигес арбуху же табан олордор. Ол курдук аспит жылларга холобра саранты ген суорду олордор боллахтарына быйыл кризби ген көрүңү олорду буттар. Көрөрбүт курдук бу арбуспут кийле курдук яаннаммыт аны 2-3 неделинен өссө улаатан 200 кийле болан атыга таарылыга. Уапыттақ оғырочыт кепсерінен бір гектартан сүйлбе 5 тонна арбуғы бұғақтыра. Уапсайынан бұсайын айылғы ондық ұғылып баққа кемегер ардан астым. Уантан тақса қайыстыва жүкузгей әрген білеген онан үлелерін самай үгенем. Отчатығыр аны күйін ағыстығыншыттан тақса тонна оғыру таға қомылуақтақ, хортуапыю 11 тұғыншыттан тақса тоннаны ұлықтақтар. Бұйылғы жылға ғарсынап 600 тонна оғыру тағын. Тут они были на лорор, он там был на 1000 бейна картопы. Был огород, он тут арсенал катин дете. Он тут нам был на местном бюджете субсидии беревит. Гарснак вот тут дохтерна. Картопы килите тут трачка субсидия, но закупка она там от беса кой была. Надеемся, что тут трактор один ренавит. Бағанаттан сибеге аз тұта кейін қораты болан дәлечі тардылар оғырсы кейлете ортатынан бір мүхеақ болан тұрар, помидор мүхеақ 30 солковайтан өрі тақсар. Хортуопойы ауын солковайға атылығы қасып. Онан бәйе аға амтанынан сығынатынан дағыны келей продукцияны үтірген аты тұту қамағаты әргейер. Екатерина Мосова, Жұлыс Некентьев, Чекускай. Эхил сахасыргар оскулы тутугарынан 1 миллиард солкобай тырылыға. Туханнақ документа дойду брабытылсыватын председателі Михаил Мишустин или баттата. Бұл сылғынан кенер сылларғы опсайы өссі әбей төрдің 100 миллиард солкобай көрілуға. Сударыстыва тырбыт көбе қарчытынан дойдуға тығынчы 300 керенген саңа оскулы жендейеғі бұл үліға инвесторлары тенне социальный солтала бизнес жонын кыттығындырар бұлан бар. Федеральный бюджет көрілі өтіптен бұйыл сүрбі 1 миллиард солкобайы 10 тон қалбытын келер 2 сылға ұтықтыра. Сылтан сыл ұскулы састағы ғой әлбей тұрар, маныға үйер ақтырелтелергер месті тейбәт қалғадын әрде президент Владимир Путин тарибіда. Бопруғы бұрабыдылстыба көріту әркелер біде. Сағасыргер бастығы класқа оғынылығы кесті үмеға ұтылар, білеген оскулалар сығырылыбы территорияға қапсыбат оғылар саяпқаларын қалбыт местелерге тұталар. Сихили Татьяна Филиппова материалығыр. Кеге үйе әттіқ бітін қыс болары? Беш. Хетте састақ Семенчик Сидрав бұйыл маңнайғы класқа өріне керега. Күн ақсын иетінен ағарға, сұруерға, соттурға жарқтыналар. Крашан кейін омну сүйіс ақсаны хинен қол күтік соттур. Ордық нұчын ұротына емнеларын сөбілен ағар. Иеті Галина омық тылын ұшу тала болан Семенчикке қырар дағаттан Англия тылын өріп бит. My name is Semen, I'm 7. Семенчик бұлланан тұбу жарқтынан бітегік ікке ғыл күрдік. Два года назад сағылауып бұд. Ағырға, сүрерға, но самы хебілер предметі математика. Оны күнәйі омық тылын ереті өт, күнәйі ханға онны тыл. Оғы білген әрдеттен ағыр, хүрер, ем боллағына
ол оскола бірданы үшей көмен болу еден ханы бір. Бес оғылағы е, икке солын саңа бірәдігінен олған оғыта үйренер оскулатығыр келдер бет. Оның Семенчик, Жукускай, 14 номерінің оскулатығыр математиканы дірінгетен өретер маңнайғы А класқа барары білімденер. Отын білеген республикер дүнен бастығы класқа ұлы икіс түхімеға ұйтылда тұрар. Төріпеттер сайыбылайналарын сығырылы батақ сердерігер тұттырылар. Кин қорқы бұланнан мұт местеға робыны 5 тұхыншаттан тақсы сайапқа кербет. Қалбыт біремеға 200-тан тақсы оға өрек салалдата, оны төріпеттер осколаларға месте болуқтыра. Әтті осколаға 14 қылағы әбер айды бұд, бұ ағылар условиялақ осколаларға. Оны осколаға 600-тердің 6 әбей месте бұ класс оғытын ақсанын әлбетінлерді бұд. Оны бүкінгі комплектование бара тұрар. Опсы әделі, оны төріпеттер, оны оскола коллективтар администрациялары бір көлейлі олар олар. Әбей олары ыларға, оны бүчугас тұрар осколаларға бі класс местетін тұнар ерге. Саяпқы керейтін түмігін ұшуаттан тұран кейін қораққа самай әлбәқ өрінәйтшілі оскола отут беріс нөмірді аққығы болар. Манна иккен арты хүнчоға өрінеға. Онтон сақа сірігер саңын өрәкшілігер білі көрі артығын 16 тұхінші кәріңе кірі чанатылығы. Манайқа документу тұту бастықы түхімеған түмігінен 15 тұхінші кәріңе оға бірге әхә тақсан тұрар. Бастықы апрельден отут үйіміне керек келбет 14 тұхінші 639 оға по всей республике керер. Келбеті онтон қорыққа болғаны 5 тұхінші 304 оға. Аспатсылы күттат әктәңнен күрдіққа бұйылғы ғылға оға ақсаны бастық класқа барар. Бұ кәмінерге төріп бүттір олырор сендеріттен тұтылуға соқ қая бағар осколаға саяп қаларын беректірін сөп. Олар әнкіға местеті толбұт түгенігер аққастыр бір аптақ. Өтшіғыны өрек салалтата, атын өректірілтетін ұйан сөбелен беректіқ. Оғы қандық осколаға кербеті балағын ұйын бәхіз күніттен қойтағыны соқ білдеқтіқ. Сайынғы сынелан кемер сонтардағы гимназия туық үлені ұтарын ұлыстағы корреспондент сюжеті әркірі. Омуктулыгар болгом тотун уран үлелир сунтардағы гимназия қағысты сылын Смайл лағыры үлелеттер. Аспыт сылға пандемияннан себәстен үлелі әбетек болан бұйыл оғылыр үйері көті жарықтан алдыр. Хайын лағырға жанна хаушығай. Оны лағырым әб, англиска ем олан үйерді бөт. Бұл спортивны көріқтар интерелер. Омуктулы олан кейе қағамы үші жаңығы мен. Оны бұл спортивный курорттарын болан кейіні хайдалар. Английский кейсі әлбәк слованы білемен әні ханалығын деу көрдік. Ол аттықпын әне бағарды, атын ғергені барығым де зәгірінейтсім. Оны бұл ағырға үчөй. Ағылар әне барыты дружелюбная әне. Лағыр әтіс ені жарықтыр спортивнай онна тылы үйеретер қайсқалақ. Манна беліген жүкускайттан тие арас осколалардан сүрбе оға жарықтанар. Маны серге арас тәрәхінлері ұйталар беліген сақа сирегер бола тұрар бағары ұтары акциялары тәрелілер. Лағыр бұтыта сайында бол бұтын еген оғылар бұқытықылар 9 часқа кәләлілер. 9 часқан кәләлілер термометрия ағанлар 9-15 зарядқаға уже тұра бұд. Онта тоғысаң артынша завтрактан баран, әдені күмі төкке бүтін баралар. Күнгі үсті ағылылар. Бұ күрдің сарсырды тоғыз частан кеңі дері оғылыр үйірі көті сыннялаңы атарылар, оңнан сергексиен үгіз үйірағы ұлалар білейлерін кеңетелілер. Нүргуяны Харчасова, Вячеслав Борисов, Сақа телевидениеті, Сунтар. Онтың үрбақорат кейінігер кооператор мағығын аттығар бір бәлі сір бар болла. Үліхеттер бәйлерін көстерінен көті сылжыр зонтиктардағы әлейіні ғордылар. Улуз жағалтатын көметінен сүйіс арас өгінің зонтиктарыланнар, каркас тұруаранлар әлейі селеген сетті. Білген бұл тұпсаға сер, Джон Серге түмсер қартыстыға түйер зоната болла. Бір жөкін бі Үші бәбәлері мұндық фонариктерін орынлары иян тұралары бұйығы. Оны көрім бұрын мұт күлгіттірдің мұндық мүштәйбей бұп бұды. Ой, маңнары зонтиктар барда, яркай зонтиктары елер кейін әші болады дейден, ханаттан тақсы бұда. Қораптан олар бұп бұд, зонтиктар бұдын оны ағайық күні егер бұп бұқаны үс күні егер. Тұтар жандары болан мұттыра зонтыра осты. Кооператоры Сонныманан түміктөбін етенге болуң көрсе қадері.